قال المؤلف الشيخ المربي الشيخ عبد القادر عيسى رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الثاني الدليل على أهمية الصحبة من كتاب الله تعالى. Panèka abahasa dalil ala ahammiyati suhbati, ing atase pentingnga suhbah, ing atase pentingnga ngabhâreng orèng-orèng sè manabi èolatè nambah iman dhâri dhâbu bân tèngkana. Min kitabillah, dhâri kètabbhâ Allah, Al-Qur'anil Karim. Dhân lambâ' kaulâ bân panjhennengngan orèng Islam, è dhâlem kalakowan ka'dinto tantoèpon adhâsar dhâri sombher-sombher sè bâdâ dhâlem Islam kaangghuy dhâddhi patokan. Napa kaulâ bân panjhennengngan kalakowan nèka la maso' kalabân ponapa sè èmaksodaghi dhâbuna Allah, "Ayyukum ahsanu amala." Bânnè jhung bânnya'an amal malolo, tapè jhung bhendherran. Bhendher ka'dinto kodhu sasowai kalabân Qur'an hadis, sarta ponapa sè èbahas, èjellassaghi sareng para ulama èpondhut dhâri Qur'an hadis. Qala Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as shadiqin." Hi, enga'-enga' orèng bânnya', amanu, sè padâ iman kabbhi, alladzina ittaqu, ataqwa abâ'na kabbhi, Allah, dâ' ka Allah, wa kunu, bân bâdâ abâ'na kabbhi, ma'as shadiqina, panèka sartana bânnya'-bânnya' orèng sè shadiq. Ittaqu, yakni anoro' parènta, ajhâuwi larangan. As-shadiqin ma'na aslina jujur. Tapè ka'dinto bânnè sakadhâr jujur è dhâlem dhâbu, malaènkan èjellassaghi neng samarèna. Was-shadiquna, bân dhinèng sè èmaksod as-shadiqun, hum, panèka dhinèng as-shadiqun, as-shafwatu, panèka bânnya'-bânnya' pèlèyan, minal mu'minina, dhâri bânnya'-bânnya' orèng mukmin, alladzina, nyatana orèng bânnya', anahum, sè amaksodè, sè ngasokanè, hum, dâ' ka kabbhi, alladzina, Allahu, pasèra Allah Ta'ala, biqaulihi, kalabân dhâbuna ajunan Allah Ta'ala, minal mu'minina, panèka satengnga dhâri bânnya'-bânnya' orèng mukmin, rijalun, dhinèng bânnya'-bânnya' tokoh, lakè' binè' padâ, shadaqu, sè jujur kabbhi rijal, ma dâ' ka bhârâng ahadu, sè ngala' parjhânjhiyân kabbhi rijal, Allah, dâ' ka ajunan Allah, alaihi, ing attas emma, napa parjhânjhiyânna kabulâ noro' ponapa sè èpakon èparènta, ajhâuwi larangan. Dhâddhi, as-shadiqin, tafsir shadiqin èsebbhut è dhâlem ayat laèn, ropana surat Al-Ahzab. "Minal mu'minina alladzina shadaqu ma ahadullaha alaihi." Ma ahadullaha alaihi. Dhâddhi, bânnè karo shadiqin, jujur è dhâlem oca'. Tantoèpon orèng manabi è dhâlem oca' ta' jujur, ta' tamaso' shadiqin. Tapè bâdâ orèng jujur oca' tapè ta' tamaso' shadiqin karna ternyata alakowan ma'siyat. Bân samacemma. Nèka ayat shareh jelas Allah marènta, "Wa kunu," bân bâdâ bâ'na kabbhi, "ma'as shadiqin," along-polong asartana orèng-orèng sè shadiqin. Maka nerrangngaghi betapa Allah memerintahkan kita mempunyai suhbah, mempunyai sahabah, mempunyai teman-teman sè shadiqin. Entah berapa kali dhân kaulâ ngabâlâ dâ' ka panjhennengngan bahwasanya dalam Islam itu ajaran mempunyai teman terbaik sè jujur ka sampèyan, bânnè sè abhendherraghi sampèyan. Mon sampèyan sala èbhendherraghi, nèka bânnè kanca, nèka moso aropa kanca. Jujur, èkowa mon sampèyan sala èpateppa'. Pahit tidak pahit tetep nèka akan dilalui. Nèka suhbah, nèka shadiq, nèka orèng sè abhârengngè dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Dalil sè kaduwâ', sè èangka' sareng Syekh Abdul Qadir Isa è dâlem kètab ka'dinto tentang pentingnga suhbah dhâri dhâbuna Allah, Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Wasbir nafsaka wasbir." Dhâbuna junna Allah, "Wasbir," bân sabbhârâ bâ'na Muhammad. Yakni maksodda wasbir ka'dinto nafsaka ay alzim nafsaka, anetteppaghi sabbhârâ bâ'na, atabâ masabbhârâ bâ'na Muhammad, nafsaka dâ' ka bâ'na Muhammad. Ma'alladzina, apolong asartana bânnya'-bânnya' orèng bânnya', yad'una, sè adu'a, sè nyo'on, sè mangadhupok mator. Sapa alladzina rabbahum, dâ' ka Pangèranna kabbhi alladzina, bil ghadati, è bâkto ghu-lagghu, wal 'ashiyyi, bân bâkto lem-malem. Kan lambâ' panyebbhudhân ghadati wal 'ashiyyi ka'dinto karna memang ghu-lagghu lem-malem ka'dinto mahallul adzikr, tempat sapatotta setiap kaulâ bân panjhennengngan adzikir. Wa illa sakabbhiyânna bâkto ka'dinto patot kaangghuy adzikir, coma ghu-lagghu lem-malem cè' èanjurraghi. Yuriduna wajhahu, yuriduna, halè akarep kabbhi èngghi alladzina, wajhahu, dâ' ka ngamri ridhona Allah. Adzikirra bânnè untuk napa? Tapè ngamri ridhona Allah. "Wa la ta'du 'ainaka," bân jhâ' berpaling, amèngo, 'ainaka, ponapa sojhâ du'ana Muhammad, 'anhum, jhâu dâri kabbhi èngghi alladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi, turiduna, halè akarep sapa bâ'na, zinatal hayatid dunya, dâ' ka hiyasanna kaodi'ân dhunnya. Jhâ' sampè' meninggalkan mereka kèng terro Allah. Meninggalkan mereka terro ngaollèya perhiasan dhunnya, arta bân laèn samacem. Nèka sekaligus dalil betapa pentingnga kaulâ bân panjhennengngan neng along-polong dâlem majelis èlmo. "Wa la tuti'," bân jhâ' ato'at sapa bâ'na, man, dâ' ka orèng, aghfalna, sè maloppa sapa sèngko'. Aghfalna, sè maloppa sapa sèngko'. Qalbahu, dâ' ka atèna jârèya man, 'an dzikrina, dâri adzikir dâ' ka sèngko' to enga' dâ' sèngko'. Wattaba'a, bân anoro' sapa èngghi man, hawahu, dâ' ka hawa nafsona èngghi man. Wa kana, bân bâdâ. Wa kana, bân bâdâ. Amruhu, ponapa parkarana man, furutan, panèka kasèya-sèya, otabâ furutan, panèka ngalèbâti batas. Kasèya-sèya otabâ furutan, ya, ngalèbâti batas. Al-khitabu, dhinèng dhâbu, huna, neng è ka'dinto ayat, li Rasulillah, panèka kadhi Rasulullah. Allah adhâbu ka'dinto dâ' Nabi Muhammad. Tapè napa Nabi Muhammad malolo? Napa kèng Nabi Muhammad sala? Bhunten, bânnè Nabi Muhammad sala. Min qabili ta'limi ummatihi wa irsyadiha, dari sisi atau dari adepan, dari sisi angajhâri ummatta Nabi Muhammad, wa irsyadiha, bân aberri' pitodu dâ' ka ummat. Dhâddhi, terkadang Kanjeng Nabi ka'dinto èsoro, èpakon mènta sapora bi' Allah. Bânnè kèng andi' dhusa. Min babi ta'limil ummah. Babi ta'limil ummah. Qala Allahu Ta'ala, "Wattabi'," bân anoro'a sapa bâ'na, "sabila man," dâ' jhâlân orèng, "anaba," sè abâli sapa man, "ilayya," dâ' ka sèngko', anaba bi ma'na raja'a. Nèka jhughân dalil. Mon ghellâ' sampè' ta' nèng soro jhâ' pamalingkan demi kaodi'ân dhunnya, soro jhâ' berpaling, soro ngapolong orèng-orèng sè yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu. Samangkèn wattabi' sabila, toro'. Ta' mungkin kaulâ bân panjhennengngan noro' tanpa mengenal, mengaonèng. Dhâddhi, kennal ngaonèng kalabân carana suhbah. Qala ta'ala, "Wa yauma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila." Bân è bâktona ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi, bhâkal angèkkè' adh-dhalimu sapa orèng zalim. Angèkkè' adh-dhalimu sapa orèng zalim, 'ala yadayhi, ing attasè tanang duwâ'na èngghi zalim. Yaqulu, halè ngoca' èngghi zalim, "Ya laitani," dhu saandaikan sapa sèngko', "ittakhadhtu," panèka angala' sèngko', "ma'ar rasuli," asartana Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "sabilan," dâ' ka jhâlân. Andaikan engko' lambâ' orèng ngèkkè' tanang nèka tandhâna seddhi. Tapè duwâ' tanang nèka cè' kastana engko' lambâ' mè' ta' noro' Rasulullah. Paghi' neng arè kiamat, orèng-orèng zalim, orèng-orèng sè zalim ka'dinto, yakni ngalako maksiat kalabân salaènna, jhughân sè laèn sè melanggar dâri anjuran Allah, bhâkal ngèkè' dâ' ka tanangnga, seddhi nyambi èadzab, ngoca', "Ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila." Ketika pertama nunju'aghi bahwasanya èpakon along-polong sareng Rasul bân laèn samacemma, lebbi tegas polè, ngoca' polè, "Ya laita, laitani, ya laita, laitani." Du, ya wailata, bânnè ya laita. Ya wailata, du calaka ongghu. Laitani, andaikan sapa sèngko' tamanni. Lam attakhidh, panèka ta' adhâddhiyâghi sèngko' fulanan dâ' ka fulan, khalilan dâ' ka kanca semma'. Khalil dâ' ka kanca semma'. Engko' jhâ' sakèng ta' endâ' kanca bân rowa. Lambâ' sè dinga cè' lebburra, jhâlân ka bârâ' ka tèmor. Amaèn bu-sabu, rèng binè', napa bâlâ samacemma. Wah, masyaallah, jhâlân cè' nè'matta. Dâ' budi bhâkal asarroh. Ya wailata, laitani lam attakhidh fulanan sabila. Laqad adallani, yaktè ongghu-ongghu masessat sapa fulan ni dâ' ka sèngko' an dzikri, jhâu dâri dzikir. Anidz dzikri, jhâu dâri adzikir dâ' ka Allah, yakni enga' dâ' Allah. Ba'da idz ja'ani, samarèna kodhu dâteng apa pakènga' ni dâ' ka sèngko', padahal engko' la marè èbâlâi. Wa kana syaitanu, bân bâdâ sapa syaitan, lil insani, èkaandi' bânnya'-bânnya', lil insani, èkaandi' manossa, khadzulan, panèka sè anyampolèyaghi, ta' nolongè. Khadzulan panèka sè anyampolèyaghi. Paghi' ka'dinto ghâmbhârân bân ka'dinto dhâddhi dalil dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan betapa cè' bahayana ngapolong orèng-orèng sè sala, ngapolong orèng-orèng sè lopot è dâlem kakanca bân samacem. Al-akhillau yawma'idzin ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaqin. Dhinèng bânnya'-bânnya' kanca akrab. Yauma'idzin, è arè jârèya, arè kiamat, ba'duhum, panèka dhinèng satengngana kabbhi, akhilla, li ba'din, èkaandi' satengngana, aduwwun, panèka dhâddhi moso. Illal muttaqina, angèng bânnya'-bânnya' orèng sè ataqwa. È dâlem kajhellasan tafsir, orèng sè adhâsarraghi hubungan bân orèng laèn dhâsar taqwa. Itu juga dhâddhi dalil betapa kanca kodhu kanca sè bhâghus-bhâghus. Qala Allahu Ta'ala, adhâbu pasal Allah Ta'ala, "Tsumma stawa 'alal 'arsy ar-Rahman, fas'al bihi khabira." Tsumma stawa, maka karè-karè istiwa. Can lambâ' ka'dinto ma'na imma èta'wil otabâ manabi ta' èta'wil, èngghi ka'dinto kalabân cara tafwid. Tafwid ka'dinto ta' ama'naè kaulâ bân panjhennengngan, ma'na tsumma stawa, tsumma stawa, yakni ghi' pagghun, maka karè-karè istiwa pasèra ajunan Allah. Tsumma stawa, maka karè-karè ngangobâsanè pasèra ajunan Allah 'alal 'arsy, ing attasè arasy. Napa sabellum ka'dinto ta' ngobâsanè? Nèka sè biyasa èkoca'aghi bi' orèng-orèng Wahabi. Bânnè. Bânnè andi' artè sabellum ka'dinto ta' ngobâsanè. Tapè mangobâsanè ka'dinto, ghi' ka'dinto imma èparènta bân laèn samacemma. Ar-Rahman panèka zat sè maha bellas. Fas'al bihi khabira. Fas'al, maka atanya'a sampèyan. Bihi, kalabân Allah, khabiran, dâ' ka orèng-orèng sè khabir, sè betul ngaonèngè tentang ajunan Allah. Pasèra? Ghi Nabi Muhammad manabi kaulâ panjhennengngan. Dhâddhi, kaangghuy ngaonèngè ajunan Allah, kaulâ panjhennengngan kodhu ngapolong orèng-orèng sè betul-betul khabir. Khabir nèka cè' paham. Allah itu Al-Khabir. Allah itu maha onèng dengan detail-detail lain semacam. Ghi sè cè' paham maksod dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka al-arifina billah. Al-arifina billah. Tetapi pon lambâ' bhidhâ-bhidhâna antarana alim, tadâ' alim billah, tapè sè bâdâ al-arif billah. Ada orèng dâpa' dâ' derajat tingkatan alim billah, al-arif billah. Wa qala ta'ala, adhâbu pasèra ajunan Allah Ta'ala, hakiyan hale ahikayataghi ala sayyidina, ala lisani sayyidina Musa alaihissalam, ing attas lisan Sayyidina Musa alaihissalam, hina iltaqa bil Khadir. Nalèkana apangghi pasèra Nabi Musa bil Khadiri kalabân Nabi Khidir alaihissalam. Ca'na lambâ' Khidir, imma ka'dinto nabiyyun, imma ka'dinto waliyyun min awliyaillah. Namong sapakat sakabbiyanna ulama, entah itu nabi otabâ waliyyun min awliyaillah, nèka ghun lebbi molja Nabi Musa tèmbhâng Nabi Khidir. Ba'da azmin shadiqin, salastarèna sajjhâ. Shadiqin sè jujur, yakni asajjhâ terro atemmo bân Nabi Khidir. Wa ana'in tawilin, bân payato'in sè lanjhâng, wa safarin, bân parjhâlânan syaqqin sè malarat. Nèka tang lambâ' terjadi ketika Nabiullah Musa alaihissalam tiba-tiba neng attas mimbar èparèksanè. "Nabi Musa, apa bâdâ'â makhluk sè lebbi alèm dâri sampèyan?" Adâ'. Nabi Musa ka'dinto bânnè yata'alla 'ala Allah, maksud, tetapi beliau nèka ijtihad karena engko' nabbhi sè èutus satèya kaangghuy madâpa', maka ghun engko' palèng alèm. Ah, ternyata ka'dinto sala. Sala dâ' ka ajunan Allah, sala dâ' ka secara akhlak bân tabiat bân samacemma. Akhirnya bi' Allah èpakon, "È dissa bâdâ tang kabulâ lebbi alèm ètèmbhâng bâ'na. Èlmo sè èkandi' orèng jârèya bâ'na ta' andi' sakalè." Nah, kabâlâ tandhâna bhâkal tatemmo neng ka'dinto, neng ka'dinto bâgi tasè'. Maka pon, èsarè bi' Nabi Musa, èsarè, èsarè, èsarè. Pan la tatemmo, nèka èkoca', "Ba'da azmin shadiqin," cè' nyarèna ongghu. "Wa ana'in tawilin," paya parjhâlânan sè nyarè Sayyidina Khidir. "Wa safarin syaqqin." Napa sè èkaterro sareng Nabi Musa ketika tapangghi sareng Nabi Khidir? "Hal attabi'uka," ponapa kèngèng anoro' pasèra kaulâ, "ka," dâ' ka sampèyan, "ala an tu'allimani," ing attasè kodhu bisa ngajhâri sampèyan nèka ka kaulâ, "mimma," dâri bhârâng, "ullimta," sè èajhâri pasèra sampèyan, "rusydan," dâ' ka jhâlân kabhendherran. Iyâ, èlmo sè bhendher maksudnya. Sè èpènta saka'dinto sareng Nabi Musa. Kèngèng dhân kaulâ anoro' sampèyan kaangghuy ngala' faèdah, ngala' èlmo dâri panjhennengngan. Qala, adhâbu Nabi Khidir, "Innaka," saongghuna pasèra sampèyan, "lan tastati'a," panèka ta' kèra bhâkal mampu sampèyan, "ma'iya," asartana kaulâ, "sabran," dâri ara-ara kasabbhârân. Anapa mè' Nabi Musa sè lebbi molja? Karena beliau ka'dinto Rasulullah. Bahkan beliau ka'dinto termasuk ulul azmi. Bisa bâdâ orèng ka'dinto alèman kala kadudukan neng ajunan Allah. Ah, nèka Nabi Khidir alaihissalam. Walaupun ka'dinto ta' kapra. Sè kapra, sè alèman pagghun lebbi tèngghi. Tapè nèka ka'dinto Nabi Khidir alèman, maka ka'dinto ternyata Nabi Musa ghi' lebbi molja. Wa qila ka'dinto lebbi alèm Nabi Musa, tapè dalam syariat. Dhâddhi èlmo sè èkaandi' Nabi Khidir ta' èkaandi' bi' Nabi Musa, tapè bânnè andi' artè secara èlmo syariat Nabi Khidir lebbi alèm tèmbhâng Nabi Musa alaihissalam. Ala kulli hal, sakabbhiyânna ka'dinto menunjukkan yang sangat diinginkan oleh Nabi Musa ketika andi' bâdâ orèng sè lebbi alèm sè èdhâbuwâghi, sè èilhamaghi sareng ajunan Allah, ka'dinto ittiba', noro', asuhbah. Ittiba' nèka noro', ngala' faèdah, ngala' manfaat, ngala' pelajaran ketika abhâreng. Dhâddhi, can lambâ' orèng ka'dinto ngala' èlmo, ka'dinto bânnè sakadhâr dâri ngajhi, tapè bis-suhbah. Ngala' intifa' bis-suhbah. Bil qali wal hal. Bil qali wal hal. Ad-dalilu panèka dalil ala ahammiyati suhbati ing atase pentingnga ngapolong abhâreng orèng-orèng bhâghus. Minal ahaditsi syarifati, dari banyak-banyak hadits asy-syarifati sè molja. Sèttong. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Imam Bukhari, hadis sahih. Catatan kaki nèka rawahul Bukhari. Innama matsalul jalisis shalihi, angèng pastèna dhinèng parompamana orèng sè ngapolong toju' as-shalihi sè sholeh, bân sè wa jalisis su'i bân sè ngapolong toju' jhubâ'ân jalis su'. Kahamilil miski panèka kadhi orèng sè nyambi misik, wa nafikhil kiri bân orèng sè anèyop al-kir. Al-kir ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan onèng, nalèkana orèng mabecce' alandhu' bân laèn samacemma nèka, entar ka naffakhul kir. Al-kir ka'dinto sè mowang yop-tiyop kaangghuy mowang tor-kotorra bessè. Pandhi, yop-tiyop pandhi. Fahamilul miski, maka dina orèng sè mèkol, sè abhâkta misik, minyak kasturi. Biyasana misik ka'dinto dhâri dârâ sè bâdâ neng è lambungnga keddhâng, ginjang. Bâdâ misik neng è dâlem ro'om luar biasa. Cuman samangkèn misik-misik nèka ghi' bânnya' sè camporan apa sè. Imma ayyuhdiyaka, sakalana panèka kodhu aberri' pasèra ka'dissa hamilul miski kadâ' sampèyan, ayyu'tiyaka, aberri' pasèra hamilul miski kadâ' sampèyan. Imma sampèyan èberri' minyak ro'om, hasèl mon abhâreng bân tokang minyak ro'om. Wa imma an tabta'a minhu, umpamana sakalana kodhu mellè pasèra sampèyan minhu dhâri ka'dinto hamil miski, otabâ sampèyan mellè ro'om. Wa imma an tajida, èberri' ta' èberri', mellè ta' mellè, tapè an tajida panèka kodhu amangghi sampèyan minhu dhâri ka'dissa hamil miski rihan thayyibatan, dâ' ka bâu thayyibatan sè ro'om. Wa nafikhul kiri, bân dhinèng orèng sè anèyop kir, kompana pandhi, imma ayyuhriqa thiyabaka, asakalana panèka kodhu makatonon pasèra nafikhul kir thiyabaka, dâ' bânnya'-bânnya' angghuna sampèyan, mon sampèyan along-polong bân ka'dinto, è bâng-lobâng ècapo' bi' mardhâ saca'-loca'. Wa imma an tajida, bân asakalana kodhu mangghi sampèyan rihan, dâ' ka bâu muntinatan sè amis, sè bâjâng. Oke, jelas ya lah. Lebbi pan la marè ètèyop, èpapanas, èpamèra, pas èsabâ' ka lemma'è. Cus, bâjâng. Iyâ, padâ bân orèng akanca. Padâ bân orèng apolonga bân sèra sampèyan, apolong bân orèng bhâghus, mon ta' bisa ngala' manfaat talèka, nèka bâuna. Ta' bisa mellè, ta' bisa ngala' èlmona, seumpamana, nèka pagghun bâdâ manfaat sè dâpa'. An Ibni Abbasin radhiyallahu ta'ala anhuma qala, qila, èdhâbuwâghi, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyu julasa'ina khairun, dhinèng ka'dimma bânnya'-bânnya' orèng sè ngapolong toju' kaulâ sadhâjâ khairun panèka palèng bhâghus." Pasèra sè palèng bhâghus èkapolong toju'? Oh, bânnya'-bânnya' orèng sè èkapolong toju' kaulâ sadhâjâ khairun panèka. Pasèra sè palèng bhâghus èkalong-polong bi' abdhina Rasulullah? Qala, adhâbu Rasulullah, "Man dzakkarakumullah ru'yatuh." Panèka orèng, dzakkara sè makènga' kum dâ' dhibi'en kabbhi, makènga' Allah dâ' Allah. Napa sè makènga' ru'yatuhu, ponapa ngolatè ka sampèyan. Ghân èabâs Allah, maènga' dâ' ka Allah. Ca'na malemma, bâdâ sahabat, la'allahu Ubay, beliau ka'dinto sampè' ècapo' waswasah, ètegghu' sareng ajunan Rasulullah, "Ka'anni ra'allaha faraqan," yakni ra'yal ain. Wa zada, bân anambâi, "Fi ilmikum," è dâlem èlmona sampèyan kabbhi, "mantiquhu," ponapa dhâbuna ka'dissa man. "Wa dzakkarakum," bân makènga' man kum dâ' sampèyan kabbhi fil akhirati, è dâlem, "wa dzakkara," bân makènga' kum dâ' sampèyan kabbhi fil akhirati, è dâlem akhèrat, "amaluhu," ponapa kalakona ka'dissa ghi man. Èolatè makènga' Allah, pan abu-dhâbu nambâi èlmo, pan ako-lako makènga' akhèrat. Allah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ar-rajulu," dhinèng rèng lakè' atau bâ'-abâ'ân. Maksud rajul ma yashmalul mar'ah. "Ala dini khalilihi," panèka aghântong noro' è ngatasè aghâmana kancana ka'dissa rajul. "Falyanzur," maka ngolatana, maka beccè' ngolatana ahadukum sapa sala sèttong dhibi' kabbhi, man dâ' ka orèng yukhalil sè bhâkal angancaè pasèra ahadukum dâ' ka man. Orèng nèka èngghi aghântong dâ' ka kabiyasaan ca-kancana. An Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna min ibadillahi," saongghuna panèka satengnga dâri bânnya'-bânnya' kabulâna Allah. "La unasan," yaktèna pasèra bânnya'-bânnya' manossa. Ma hum, tadâ' hum dhinèng kabbhi ka'dissa' unnas bi anbiya, panèka bânnya'-bânnya' nabbhi. Wala syuhada, bân bhunten bânnya'-bânnya' orèng matè syahid. Tapè sanaos ka'dinto bânnè nabbhi bân bânnè para syuhada, yaghbituhumullah, yaghbituhumul anbiya wa syuhada yaumal qiyamah, yaghbitu bakal terjadi ghibatah, terro padâ. Hum dâ' ka kabbhi ka'dissa' èngghi ibadallah atau unas. Sèra sè ghibatah, sè terro padâ, al-anbiya, pasèra bânnya'-bânnya' nabbhi. Tantoèpon ta' sakabbhiyânna nabbhi, Nabbhi Muhammad ta' mungkin. Wasyuhada bân bânnya'-bânnya' orèng matè syahid yaumal qiyamah, è arè kiamat, bimakanihim kalabân kadhudhukanna ka'dissa' kabbhi èngghi ibadallah, minallahi, dâri ajunan Allah. Sakèng semma'an kadhudhukanna dâri ajunan Allah sampè' yaghbituhum al-anbiya wasyuhada. Qalu, mator pasèra kabbhi sahabat, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah. Fa khabbirna man hum," maka aparèngana kabhâr ajunanna dâ' ka kaulâ sadhâjâ, man dhinèng, man panèka pasèra, hum dhinèng kabbhi ka'dissa' èngghi, hum dhinèng kabbhi ka'dissa' ibadullah. Qala, dhâbu Rasulullah, hum dhinèng jârèya kabbhi ibadullah nèka, qaumun panèka sèttong kaum, tahabbu bi ruhillah, sè patang cinta kabbhi kaum bi ruhillah, kalabân ruhillah, yakni iman la. Lan padâ mukmin, padâ orèng bhâghus. Ala ghairi arhamin, ing attasè laènna, tadâ'ân bânnya'-bânnya' kafamilian bainahum, è antarana kabbhi ka'dissa' èngghi ibadallah. Ta' andi' ikatan famili, bânnè bhâlâ kèng cinta, patang cinta luar biasa karena Allah. Wala amwalin, bân bhunten bânnya'-bânnya' arta, yata'ataunaha, sè patang aberri' kabbhi ka'dissa' èngghi kaum ha dâ' ka ka'dissa' amwal. Fa wallah, maka demi Allah, inna wujuhahum, saongghuna apa bânnya'-bânnya' mowana kabbhi èngghi ibadallah, la nurun, panèka yaktèna cahaya. Wa innahum la ala nur, bân saongghuna kabbhi èngghi ibadallah, ala nur, panèka yaktèna longko ing attasè cahaya. Wa la yakhafuna, bân ta' tako' kabbhi èngghi ibadallah, idza khafan nasu, nalèkana tako' sapa bânnya'-bânnya' manossa. Wa la yahzanuna, bân ta' seddhi kabbhi ibadallah, idza hazinan nasu, nalèkana seddhi sapa bânnya'-bânnya' manossa. Wa qara'a, bân maos pasèra Ghustè Kanjeng Nabi hadhil ayat, dâ' panèka nyatana ayat. Ala, enga'-enga', inna auliya Allah, saongghuna pasèra bânnya'-bânnya' walina Allah. La khaufun, panèka tadâ' ponapa rassa tako' alaihim, ka attas kabbhi auliya Allah, wa la hum, bân tadâ' hum, dhinèng kabbhi auliya Allah. Yahzanuna, panèka seddhi kabbhi èngghi auliya Allah. Haditsun rawahul Imam Abu Daud. An Abi Dzarrin radhiyallahu anhu qultu, mator pasèra kaulâ, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ar-rajulu, dhinèng orèng lakè', yuhibbu, panèka cinta rajul, al-qaum, dâ' sèttong kaum, wa la yastati'u, bân ta' mampu pasèra ka'dissa' èngghi rajul, an ya'mala, dâ' kodhu alako pasèra rajul, amalahum, akadhi atabâ dâ' ka amalla kabbhi ka'dissa' èngghi kaum." Qala, adhâbu pasèra Rasulullah, "Anta, dhinèng bâ'na, ya Aba Dzarrin, wahai Abu Dzarrin, ma'a man ahbabta, panèka sartana orèng ahbabta, sè cinta sapa bâ'na." Allah. Abu Dzarrin Al-Ghifari. Hadis rawahu Abu Dawud. An Hanzalah, ècarèta'aghi dâri sahabat Hanzalah radhiyallahu anhu, qal, laqiya, apangghi nèka ka kaulâ Abu Bakar, pasèra Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Faqala, maka adhâbu pasèra ka'dissa' Abu Bakar, "Kaifa anta ya Hanzalah?" Kaifa anta? Panèka kadhi ponapa anta dhinèng sampèyan, yakni hal, kondisi. Ya Hanzalah, wahai Hanzalah, kadhi ponapa sampèyan kondisina? È dalam hadis lain, sè lambâ' èbâca, "Kaifa asbahta?" Qultu, mator kaulâ dhâbuna Hanzalah, nafaqa Hanzalah. Can lambâ' nafaqa bima'na kobâtèr munafik. Kobâtèr munafik Hanzalah tu sapa Hanzalah? Qala Abu Bakar, "Subhanallah." Yani heran. Lafal subhanallah lit ta'ajjub. Subhanallah. Ma taqul, dhinèng ponapa taqulu panèka ngoca' sampèyan? Loh, napa sè èkoca' sampèyan mè' pas ngoca' dâ' nèka? Qultu, mator kaulâ. Nakunu, bâdâ pasèra kaulâ sadhâjâ, inda Rasulillah, panèka è sèttè'na ajunan Rasulullah. Yudzakkiru hale makaènga' Rasulullah nadâ' kaulâ sadhâjâ bil jannati kalabân sowarghâ. Wan nari bân naraka ka'anna ra'yu ainin. Adâ' kandhâ pasal kaulâ sadhâjâ panèka ngolatè kalabân mata. Fa idza kharajna, maka nalèkana kalowar kaulâ sadhâjâ min indi Rasulillah, dâri sèttè'na junjungan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Afasna, ma'nana afas, yani anèdhâ, bhenteng, naon sapanèka. Sè maksod nèka aghâjâ'. Maka ngapolong aghâjâ' kaulâ sadhâjâ, patang aghâjâ' kaulâ sadhâjâ, al-azwaja dâ' bânnya'-bânnya' binè, wal aulada bân bânnya'-bânnya' ana', wad dhai'ati bân bânnya'-bânnya' parkara sè sia-sia. Nasina, maka loppa kaulâ sadhâjâ katsiran hale bânnya'. Lo' enga' ponapa pan la long-polong. Qala Abu Bakrin radhiyallahu anhu, "Fa wallah," maka demi ajunan Allah, "inna," saongghuna sara kaulâ, "lanalqa," panèka tèna nemmonè pasara kaulâ, "mitsla hadza," dâ' sabâ' kèto. Iyâ, ghu ta' kaulâ dâ' nèka kèya. Fantalaqtu, maka mangkat pasara kaulâ, ana kaulâ, wa Abu Bakar bân Abu Bakar, hatta dakhalna ala Rasulillah. Sampè' kodhu maso' pasara kaulâ sadhâjâ ala Rasulillah, ing attas Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqultu, maka mator pasara kaulâ, "Nafaqa Hanzalah." Kobâtèr monafèk pasara Hanzalah, ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma dzaka?" Bân dhinèng apa dzaka panèka jârèya? Apa jârèya mè' koca' dâ'iyâ? Qultu, mator abdhina, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, nakunu bâdâ pasara kaulâ sadhâjâ indaka panèka neng è sèttèna ajunan. Tudzakkiruna hale akaènga' ajunan nadâ' kaulâ sadhâjâ bin nari kalabân naraka. Wal jannati bân sowarghâ ka'anna dâ' kandhâ pasara kaulâ sadhâjâ. Ra'yul aini panèka ngolatè kalabân mata." Fa idza kharajna, maka nalèkana kalowar pasara kaulâ sadhâjâ min indika dâri sèttèna ajunan afasna, maka ngapolong otabâ ngaghâjâ' pasara kaulâ sadhâjâ dâ' bânnya'-bânnya' pasangan, wad dhai'at, bân bânnya'-bânnya' parkara kasè-sia. Nasina, maka loppa pasara kaulâ sadhâjâ katsiran hale sè bânnya'. Faqala Rasulullah, maka dhâbu pasara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Walladzi nafsi biyadihi," demi zat nafsi dhinèng jiwa sèngko' biyadihi panèka kobâsana Allah, "lau tadumuna," lamun kekal langgeng sapa bâ'na kabbhi, "ala ma," ing attasè bhârâng, "takununa," sè bâdâ sapa bâ'na kabbhi, "indi," è sèttèna sèngko', "wa fi dzikri," bân è dâlem adzikir. "La safahatkumul malaika," mayaktèna bhâkal anyalami kum dâ' dhibi' kabbhi al malaikat, sapa bânnya'-bânnya' malaikat. "Ala furusyikum," ing attas bânnya'-bânnya' lama'an dhibi' kabbhi. "Wa fi turuqikum," bân bânnya'-bânnya' jhâlânna dhibi' kabbhi. "Walakin ya Hanzalah," bân tatapèna ya Hanzalah, ya Hanzalah, "sa'atan, sa'atan, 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 tsalatsa marrat," kalabân sakonè', kalabân sabâkto, kalabân sabâkto. Yani ghân dhiddhi', ghân dhiddhi', ghân dhiddhi', mècè'. Napa mahallul istidlal? Èngghi ka'dinto dhâbuna ngapolong. Ngapolong sareng orèng bhâghus nèka nambâ, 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 nambâ dâ' kabhâghusân. Inna hadzihil ahaditsa, saongghuna ponapa panèka nyatana bânnya'-bânnya' hadis. As-salifata dzikri, sè kaadâ' sebbhutanna. Wa katsiran, bân sè bânnya' ghairuha, ponapa laènna kassa' hadis. Tubayyinu, panèka jelasaghi ponapa al-ahaditsus salifata dzikri bimajmu'iha, kalabân kompolna ka'dissa' hadis, ahammiyatas suhbati, dâ' kapentingan as-suhbah. Ngapolong orèng-orèng bhâghus. Wa atsaraha, bân ajelasaghi dâ' kapangaruna suhbah fin nufusi, dâlem bânnya'-bânnya' jiwa. Wa annaha, bân saongghuna suhbah, as-sabilul amaliyyu, panèka jhâlân sè bhângsa praktek, lil islahi wat tarbiyati, kaangghuy mabhâghus, wat tarbiyati, bân adidik. Wala siyama, bân bi-lebbi, haditsu Hanzalah, haditsa Sayyidina Hanzalah radhiyallahu ta'ala anhu. Alladzi, nyatana hadits, yuzhiru, sè mapeddhâng, ponapa hadits, biwuduhin, kalabân jelas, kaifa kanat mujalasatu Rasulillah, hale kadhi ponapa kanat bâdâ mujalasatu Rasulillah, ponapa ngapolong ajunan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tusyi'u fil qulubi anwaral yaqin. Panèka, kaifa kanat mujalasatu Rasulillah. Tusyi'u, panèka amancarraghi ponapa mujalasatu Rasulillah fil qulubi, dâlem bânnya'-bânnya' atè, anwaral yaqin, dâ' bânnya'-bânnya' cahaya keyakinan. Wa tuzakki, bân masoccè ponapa mujalasatu Rasulillah fin nufus, wa tuzakki, Bân mabersè ponapa ka'dissa' èngghi mujalasatu Rasulillah fil nufus, dâlem bânnya'-bânnya' jiwa, jadzwatal iman, dâ' ka semangatta atau gelorana. Jadzwa ka'dinto apoy sè ghi' buru odi' membara. Gelorana iman. Wa tartafi'u, bân ongghâ ponapa atè, wa tartafi'u, bân maongghâ ponapa ka'dissa' mujalasatu Rasulillah. Yakni muta'addi kalabân ba' nèka. Wa tartafi'u, bân maongghâ ponapa mujalasatu Rasulillah bil arwahi, kalabân bânnya'-bânnya' erroh, ila mustawan malakiyyin, wa ila mustawan malaikiyyin, dâ' ka tingkatan sè bâsa kamalaikatan, aqdasin, sè soccè. Wa tutahhiru, bân masoccè ponapa ka'dissa' èngghi mujalasatu Rasulullah, al-quluba, dâ' bânnya'-bânnya' atè, min adranil maddati, dâri bânnya'-bânnya' kotoranna materi. Wa tasmu, bân matèngghi ponapa, yakni muta'addi kalabân bi, bi. Wa tasmu, bân matèngghi ponapa mujalasatu Rasulillah bil imani, kalabân iman, ila mustawal muraqabati wasyuhud, dâ' ka tingkatan muraqabah, malolo enga' jhâ' èolatè Allah, wasyuhud, bân syuhud ngolatè ajunanna Allah subhanahu wa ta'ala, yakni kalabân ngolatè hadir dâlem atè. Wa ha, bân enga'-enga' kadhâ' panèka ketika ka'dinto mujalasatu wurathi Rasulillah, dhinèng ngapolong toju' bânnya'-bânnya' ahli waris Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa suhbatu, bân ngapolong kabbhi èngghi wurathi Rasulillah. Tuzakki, masoccè ponapa mujalasatu wurathi Rasulillah an-nufus, dâ' ka bânnya'-bânnya' jiwa. Wa tazidu, bân anambâi ponapa ka'dissa' èngghi mujalasatu wurathi Rasulillah al-iman, dâ' ka iman. Wa tuqidhul quluba, bân maodi' ponapa mujalasatu wurathi Rasulillah al-quluba, dâ' bânnya'-bânnya' atè. Wa tudzakkiru, bân makènga' ponapa mujalasatu wurathi Rasulillah billahi, kalabân Allah Ta'ala, wal bu'du, bân jhâu, anhum, dâri ka'dissa' kabbhi, wal bu'du, bân dhinèng jhâu, anhum, dâri ka'dissa' wurathi Rasulillah, yurithu, panèka anarèk ponapa al-bu'du anhum al-ghaflata, dâ' ka loppa. Wa insyighalal qalbi bid dunya, bân rèpotta atè kalabân dhunnya. Wa mailahu, bân condhongnga ka'dinto atè, ila muta'il hayati zailah, dâ' ka bânnya'-bânnya' rèng-bhârângnga kaodi'ân, az-zailati, sè bhâkal èlang. Èngghi ka'dissa' muta'. Aqwalul fuqaha wal muhadditsin fi ahmiyati suhbah wa adabiha. Wallahu ta'ala a'lam.